oleme täna kogunenud siia Elu 24 stuudiosse, et võtta vastu väike äge väljakutse. Selline tore mõtlikood nagu IKEA on meil annetanud kaks tavalist kontorilauda ja kaks tavalist kontoritooli. Ja nüüd me siis katsetame, et kas neid on võimalik ilma vastava väljaõpeta kokku panna. Aga mõtlesime, et teeme väljakutse huvitavaks. Seega, meil on täna vastas meeskond Grete ja Heli. Ja Grete ja Heli esindavad sellist toredat sisustuspoodi nagu Alanteko. Aga kokkuvõttes siis täna vaatame, kas paremini ja kiiremini saavad need asjad kokku professionaalsed mööblikokkupanijad või kaks suvalist töllakat. Siin on palju, siin on väike juhenes ka. Surusesse. Ei, kõigepealt on vaja panna need. Suruse sisse ei saa tulla olla hea. See on ikka. On ikka. Teine ei mahu sinna, teine on väiksa. See ei ole. Kas seda kõige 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 näinud? Need lähevad laua kõige ju. Ilus küll, aga mitte väga tarkkani. See ei ole väga raske. No jah, kus sa saad nagu pihta. Kruviga. Ma nii seda patsu. Ma olen vist seda, ma olen teinud. Keelad ja haagu. Sa otsi teine see, ma otsin kohe nüüd kohe. Valis, kas võiks öelda, et nii kuum on tunne. Mitte siin on nii palju ekstra auke, mida siin ei ole märgitud? Aga peaks olema, et siin peab saada. Mis saab teed? Tuli tässä, mis tuli kerrata? Voi! No. Kuule, näed, siin ongi vaja ühte meest ja ühte naist, meil on parem seis. Sa tead, kus see lauda toodetud siin? Kas IKEA-s? IKEA on riik, on ju? Jah. Juhend ütleb, et keera. Ma keeran, võtta edasi. Üks läks, aga teine ei näe. Olemas. See on mulle tunnelnud valesti. Ei ole. Kus sa kadusid? Siin. Tadaa! Läbi suure surma ja kõik suguste valede liigutuste on meil kaks töötavat lauda ja kaks töötavat tooli. Nende taga ei hakka tööd tegema mitte meie siin elukontoris, aga mitte nemad Alantekos, vaid need lauad ja toolid meie siis annetame Eesti Lasterikaste Perede Liidule, kellel neid ilmselt on rohkem vaja ja ma loodan, kes ei ole väga pahased meie peale ja kelle jaoks need loodetavasti ka töötavad. Aga suur tänu, et olite täna meiega. Meie nüüd lähme ja teeme ühe tugeva veepausi. Tšau, tšau!